serais-je à la hauteur de ce rythme? Ce rythme, sûr de lui qui s'avance droit vers la piste. Ce rythme qui me rend présente comme jamais je ne l'étais dans ma propre vie. Moi, l'assise, qui regarde autour comme une vache, m'arrêtant sur des détails, repartant sur d'autres, sans but ni véritable sens, sans avancer ni reculer, immobile, au milieu des choses accumulées par la vie qui, quoi qu'on fasse, alourdit les bagages qu'on emporte avec soi. Ce rythme, donc, qui prend les corps, les tords, les entraîne dans tous les sens, et les rend si vivants à mes yeux parce que tellement morts ailleurs. Ce rythme qui fait danser ces filles, en sueur, souriant à leur propre tête ébahie. Ce rythme qui fait apercevoir un sein, une gorge qui se déploie, une langue, la couleur d'une culotte, une belle main, la pierre d'une boucle d'oreille qui scintille. Ce rythme, ce rythme, ce rythme étrange qui claque comme les dents d'un squelette grinçant sur son propre tibia. Ce rythme qui cogne sur les cuisses en transe pour les rendre si souples qu'elles se lancent inconscientes dans des acrobaties frénétiques. Ce rythme en bois sur lequel je glisse au milieu de nulle part. Ce rythme qui s'envole, vous rendant à vous-même au milieu des autres. Ce rythme qui exprime exactement, comme aucune autre langue ne posséderait le mot juste, ce que nous ressentons. Ce rythme qui vous amène à 6 heures du matin, en une seconde, comme dans les rêves. You are.
premier tiroir de la large commode est toujours fermé. J'ai perdu la clé, c'est le risque. La lumière jaune de la salle de bain est encore allumée. En face de la salle de bain et de la large commode, bibliothèque blanche, encastrée, couvrant tout le mur, du plancher au plafond. Bibliothèque qui repose, qui rassure, qui apaise, tout est là. Des livres, des livres, des livres. Les livres de l'homme au grand sourcil broussailleux, aussi des livres rares et étranges. Une histoire du papier peint à travers les siècles. La romance d'un nuage et de la pluie. Le livre des choses simples. L'album du silence. Un dictionnaire des dents cassées. Un recueil illustré. Le journal d'un paravent. Une biographie de Robert le Magnifique. L'encyclopédie des pêcheurs. La classe des rides. Le grand livre des couvents. L'anthologie du regard. Contes et légendes d'une petite ville qu'on traverse en une matinée. Et puis les disques. Ce qu'il y a de bien avec les disques, c'est qu'on peut faire autre chose pendant qu'on les écoute. Pourtant, j'ai toujours été en retard, peut-être à cause de cette manie de vouloir choisir les disques de sa vie. À chaque instant vécu, heureux ou malheureux, l'envie d'écouter la musique correspondante, le morceau qui colle, la mélodie qui va avec, comme une compilation rêvée de mon existence. La petite musique de ma vie, des disques de sur lesquels je chante, avec ma voix rauque qui déborde. Avec posé dessus une photo, l'Alcazar. Duke Ellington y fête ses 70 ans. La table numéro 12, je porte une perruque noire, en face un homme avec de grands sourcils broussailleux. Je regarde le photographe, je souris, c'est la première fois que je bois du champagne. J'ai 19 ans et des chagrins éternels. Derrière nous, la table numéro 16 et un homme en costume blanc, ridicule. Dans le premier tiroir, une perruque noire, une petite valise rectangulaire allongée, et calé à l'intérieur dans du velours grenat, on entend le son d'une trompette de jazz qui monte. Je me lève, j'enlève mes chaussures, je roule le très vieux tapis mécanique et perçant, et sur le parquet en bois, sale, pieds nus, déhanchés, je me secoue les muscles, je m'agite le regard, mes pieds broient, mes yeux virent au blanc. Je me flanque sur la tête les cornes en bronze d'un taureau bleu et deux fourches sombres à la place des mains. Mes bras claquent, je remue comme un crapaud qui renifle. Je suis tous les animaux sous la pluie comme un morceau de caoutchouc qui pue. Mon âme évite les coups, cherche à partir, revient, vole en éclats. Je danse pour lui, je danse pour lui. Et à bout de souffle, en nage, accoudé à la balustrade qui entoure la piste, je l'écoute, je l'écoute. Noir ou rouge, et peut-être même bleu. Thank you.
Ma vie, j'ai rêvé d'être une hôtesse de l'air. Toute ma vie, j'ai rêvé de voir le bas d'en haut. Toute ma vie, j'ai rêvé de voir le haut. Toute ma vie, j'ai rêvé d'avoir, d'avoir. What I mean anymore. I don't know what I'm doing here. I don't know who I am. What I mean anymore. I don't know what I'm doing here. I don't know who I am. What I mean anymore. Ma vie, j'ai rêvé d'être une hôtesse de l'air. Toute ma vie, j'ai rêvé de voir le bas d'en haut. Toute ma vie, j'ai rêvé de voir nanana. Toute ma vie, j'ai rêvé d'avoir, d'avoir les fesses en l'air. Mais bon, c'est pas la même chose que moi. Lui, il est femme, quoi. Moi, je suis un mec.